Indi nyuma, abanyepolitike mushire indi nyuma ako amashirahamwe ya za politike muyitira ko za politike. Ugomba kuja muri politike, gendayo indi nyuma, apana indi imbere. Igihugu imbere, umwenegihugu imbere, amahoro imbere, kwisha no kwizana k'Umurundi imbere, ubutungane kuri bose imbere, gusabikanya ivy'igihugu, ubutunzi bw'igihugu, iterambere ridakumira imbere, umubano mwiza w'abenegihugu, y'abanyagihugu imbere. Inda z'akagwi kamwe kamwe, kwita umunyepolitike, kwita udaharanya ivyo vya politike, kwita urongoye ishengero uvura imitima, inda zabo inyuma, umwene. Turamutse tugira ikiganiro kugira ngo twumve bw'icyo tuvuze, dufatiye ku vyabereye mu kiganiro mu nama se umugwi w'igihugu ujejwe ivy'amatora CENI mu Burundi wari watunganije itariki 8 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2026, ari ku munsi wa gatanu kuri Donatus, aho yari yatumiwe abantu bose begwa n'ikibazo c'amatora mu Burundi. Hari ibintu twabonye vy'ibitangaza muri ico twumvye tuvuge nk'abantu, nka ico nk'ishirahamwe ridahari inyungu za politiki, ridahari za politiki kandi ryigenga, ritaho rihengamiye. Twabonye ibitangaza. Ikintu ca mbere twabonye twagomba tuvuge muri ico dushimye kugira ico tuvuze, twari tubonye yuko mu mashirahamwe adahinza za politike na kajagari n'indi mbere, mu migambwe itandukanye na kajagari n'indi mbere, mu madini atandukanye bamwe bavuga ko bakiza imitima na kajagari n'indi mbere. Aha twibaza rero, dufatiye ku vyabaye mu nama ya CENI yatunganije ku vyerekeye vy'amatora, ku vyerekeye vy'amatora CENI yatunganije, ca twibaza mbeya ko twabonye abanyepolitike barongoye imigambi itandukanye habaye akajagari no gutera amajambo no guhakwa kugwana gushika naho bamwe basohoka, no n'amashirahamwe adahanira inyungu za politike, akajagari, guterana amajambo, kudahuza, aho twabonye amashirahamwe adahanira za politike amwe amwe twagomba tuvuge yavuze ko ari yaserukira amashirahamwe adahanira za politike, société civile muri EAC, mu bumwe bwa Afrika, aha twita EAC, mu muryango wa Afrika y'ubuseruko twitwa EAC, ngo aribo baserukira amashirahamwe za politike, yavuze yuko haba amajambo. Muganda ngo bavuge yuko bijya vyavuzwe ry'amajambo ibigenda byitwa amajambo y'ibiterasoni, guhangana abanyepolitike, aho umuntu arongeye société civile, ishirahamwe yubakwa kuvuga yuko umugambwe atabanywanyi ufise, uyu uvuga yuko babizi neza ko benshi babuze na mu matora ya 2025, babuze aho bashira mu bureau de vote, akabagiriza n'abandi. Nabonye ngo amashirahamwe ngo baruhura imitima, sinzi, n'abandi banyepolitike bavuze ngo ubushirahamwe, ngo ubushengero. Aha rero twagomba tuve muri ico yuko dusa nk'abatanga impanuro. Impanuro tugomba dutange ni imwe ihambaye, ni ukuvuga twagomba tubwire abanyepolitike, abatwaye imigambwe, bubahe abo badasangiye ivyiyumviro vya politike, bubahe amashirahamwe adaheza politike. Iyo niyo demokarasi tuma turirimba, imwe Dada yavuga, imwe ngo Gasore yavuga, udashira isoni. Abatwara amashirahamwe adaheza politike bubahe abatwara imigambwe, bareke gushira isoni, kuko uri mu ishami adaheza politike, menya yuko utari umunyepolitike. Nta bibanza vya politike ugenda guharanira nkuko nabibonye kuri bamwe bamwe. Ukeneye kurunda ibibanza vya politike, genda ushinge umugambwe, cyangwa ureke kwinyegeza mu mashirahamwe adahinza politike, ugende mu mugambwe ku butegetsi, ugende windi migambwe itari ku butegetsi, muhiganwe, uronke ikibanza, uve muri ayo mabanga. Uri mu ishengero, menya yuko ujeje gukiza imitima. Utabishoboye ivyo, genda ushinge mu mugambwe. Twe twagomba tuvuge muri Reshoto rero, twagomba duse nk'abakebura muri Reshoto. Twega aho duhagaze, turishira hamwe idahinza politiki, inyungu za politiki. Twebwe nta bibanza bya politiki dukeneye, kandi dukeneye aho mashirahamwe bita ko badahinza politiki kandi ari abanyepolitiki. Twebwe ibyo bavuze ntitwabatumye. Muri Reshoto bige bavuze yuko abanyepolitike ari umugambwe abatabanywanyi bafise. Twere ntibaduserukira, bariserukira. Iyo uwo mugwi wa société civile waserutse, twebwe ntituri mu baserukira. Ndayibwiye Abarundi n'amakungu yuko ijambo Rishoto mu mugwi w'amashirahamwe avuga ko kiranye politike aja mu matora yatukanye, akabwira abanyepolitike yuko atabanywanyi bafise. Twe Arishoto ntiturimwo, kuko twe intumbero ya Arishoto niyi: dukeneye yuko Uburundi buba mu ntwari ibereye, nivyo duharanira. Umurundi wese yishire yizane mu vyo no mu biwe. Dukeneye ko haba urubuga rwa politike ku migambwe yose, ku banyamigambwe bose, umugambwe wose uri nk'uburenganzira bwo kwitoza, ubifite uburenganzira mu gihe atamanza ziri mutungane zimukurikirana. Twebwe icyo tujejwe muko turi indorerezi muri eshatu zigenga, ntitwagiriza yuko umugambi kanaka atabanywanyi ufise, kuko twebwe twoza kurorera mu gihe tuzoba turi abaranzimeni, tuzovuga ati amatora agenze neza, duhamagare ko amatora aba mwituze, atawiba amatora, atawuhotera umuntu. Tujye tuvuga yuko ngo naka agiye ko ata mwanya afise, twaba twamaze guca urubanza. Urubanza rucibwa n'abenegihugu n'Abarundi bonyene. Twinde bazovyuke mu gitondo ya tariki mu kwezi mu 2007, bonyene bitorera umukuru w'igihugu babonye afise imigambi n'imigabo abushitse kugira azatware Abarundi bose, atsimbataze demokarasi yatumye Ndada yapfa, atsimbataze ukwikukira no kwishira no kwizana kw'Abarundi vyatumye Rwagasore yicwa. Tuvuga ati rega nagomba mbwire abari mu mashami za politiki n'abanyepolitike, cye cyangwa ishami adahinza politiki. Ishami adahinza politike ntirijejwe gutukana. Twebwe tujejwe, haba mu matora, inyuma yayo, twemera ko dukora muri yo, tuharanira yuko Abarundi bose bishira bizane, Abarundi bose bamererwe neza, Abarundi bose ivy'igihugu bisangirwa na bose, ubuzima gutangwa muri leta ntihabe nkunzi kamwana wa mama, ufise amahera giturira aronka akazi keza. Tuvuga tuti bose baboneke, baronkemwo. Duharanira iterambere ridakumira, ikibano ciza, duharanira yuko ata bantu bafungirwa ubusa, ubutungane kuri bose, ata butungane bwa ngondagonde bubaho. Duharanira yuko ata bantu bonyaga ivy'igihugu kubera bitwaje ico bari. Ivyo byo duharanira. Iyo niyo ntwaro ya demokarasi, kuko demokarasi si ujya munsi w'amatora. Inyuma y'amatora ubuzima burabandanya. Mpamagara rero amashirahamwe adahinza politiki, tuhaguruke dufashe kubaka igihugu mu guharanira ubutungane kuri bose, iterambere kuri bose ridakumira. Mugani duharanire ibibanza muri CECI na CEPI gusa. Wumva ashaka kugira ahantu tugwana. None narayibonye, ibyantangaje bijya twabonye muri CENI, mu nama ya CENI ku mugaragaro, hariho abaserukira amashirahamwe mpuzamakungu adaharanira ibyicaro vya politiki mw'isi, mu karere, région Afrika, Union Européenne, ONU yari yaserukiwe, abaserukiye ibihugu vyabo, amambasaderi niho bari, bagaca bagira bijya. None tumaze ni ukuvuga abatwara amashengero, abatwara amashirahamwe za politiki, abatwara imigambwe, nizo mboneza igihugu zifise. Havamwo imitwe ihagararira ineza y'umunyagihugu kuva hejuru gushika hasi, mu gihe nabo atandere bafise, mu gihe bashira isoni bimwe ko Gasore yavuga ati uzoshira isoni, mu gihe batari akarorero. Bashwana, bamwe bakitwara ubugambwe, abandi bakitana ubushirahamwe, abandi bakitana ubudini. Tuva he, tuja he? Umwera uva ibukuru ugashika hose hano hasi, umwijima uva ibukuru ugashika no hasi. None uwo mwijima uri mu matwara imigambo uno munsi, umwijima uri mu matwara amashirahamwe za politike, bamwe ngo ntibanye za politike, kandi bamwe barwanye politike. Tuva he, tuja he? Ndashaka rero tumenyane, habe urubibe n'amategeko agenga imigambwe n'agenga amadini n'ayagenga amashirahamwe adahana inyungu za politike samwe. Twumvikane, umwe wese amenye. Dushaka yuko umwe wese amenye urubi rwiwe. Abo mu mashirahamwe za politike, umwe wese amenye urubi rwiwe. Uri mu mashirahamwe za politike, kora nka société civile, kora nk'utawegamiye, uvugira bene igihugu, uhuze imigambwe na leta akagorane, tube abantu bubaka ku gihugu tudahengamye ku kagwi kanaka, ku mugambi kanaka, ku muntu kanaka, kuko umugambi urahera, imigambi irahera ikavaho igasubizwa. Abantu baragenda bagakurakura, bakavaho, bagasuzwa n'abandi. Muga amashirahamwe adaheza politiki, je murambona aguma akora. Twe nta bibanza turondera, kuko tuvuze société civile, ga société civile si saga amatora gusa. Hari nayo burimi, hari n'akora mu vya éducation, hari n'akora muri santé, mu vy'ubuganga, mu gateka kazina muntu. Bose bitira société civile. Imigambwe, hari imigambwe abahiganwa, abatsinda n'abatsindwa ntibaheza nayo. Muga benshi nabonye abanyepolitike babona ko bashirira imbere. Rero ico nabonye rero, bariko bapfa utubanza two muri CECI na CEPI. Jewe nagomba nsabe umugwi CENI, cyane cyane leta y'u Burundi, ministère de l'Intérieur, bafashe ceza umukuru nyenisho umukuru w'igihugu, ko vyamaze kugaragara yuko hari icuka kibi ku banyepolitiki ndetse n'amashami za politiki, bapfa utubanza two muri CECI n'ama CEPI. Ndabasavye, ntibarabe imigambwe mu gushiraho abo bantu, ntibarabe amashirahamwe za politike, nibarondere abagabo, abashingantahe, abakenyezi bijunja n'ijambo bazotuzanira umuti w'ibibazo, bazotuzanira umukandida mwiza atavuye mu busuma, mu manyanga, avuye mu kuri, bazohagarara nk'abagabo. Ndasabye kandi, twarabonye yuko hari n'abatwara imigambwe bandikiye, bamaze gusohora itangazo yuko bavuga baga hari ivyo baneguye vyo mu 2025, tunenge twagiye turaba, yuko hoba ibiganiro. Basabye umukuru w'igihugu kuba ibiganiro kugira ngo utunenge twabonye baduharireko. Twera twe muri aco mu matora y'2025 twaragiyemo, twarabonye na twari utunenge twabonye. Je navyemeza nka muri aco vyose ntivyera de, ko je nabonye heshi hari naho nk'Ibubanza twabonye wo muri bureau de vote ategeka umuntu gutora, hari n'umuntu yahohotewe arakubitwa. Nk'utwo n'utunenge natwo twaciye dukosorwa. Twarabonye ahantu hamwe hamwe zino twobideha mu raporo yacu, twe twabivuze no muri CENI twayibarungikiye, n'umushikiranganji no hagati mu gihugu twayimurukiye, umukuru twayimurugikiye. Twarabonye ahantu abantu batwara amakarata arenze abiri, carte d'électeur arenze abiri. Twarabonye ahantu twarasemereye amatora buca ari mu kuba abantu babuze ama carte d'électeur, bwa tugashima ca mu nyuma birakosorwa, tubona utu récépissé baratora. Ivyo urumva ko bikeneye ko twicarana, ibiganiro birakenewe. Na jewe ndavuga yuko harakenewe ibiganiro vyuguruye bitumirwamwo abanyepolitike bivuga kuri binyamunyu, bitumigwemwo amashirahamwe adahinza politike. Apana gusobanura, je ndahivuga muri CENI, mu gu CENI mu matora y'2025, mu gutumira amashirahamwe adahinza politike barasobanura. Hariho nkunzi aho bise ngo abantu basinye convention de partenariat. None mu matora umugwi wigenga CENI, ivyo vy'ama convention de partenariat nibiki? Ntibikenewe. Ishirahamwe ryose risanzwe rifise uruhusha rwo gukora mu kibuga c'u Burundi, rikaba rifise intumbero yo gukurikirana amatora mu vyo rijejwe, twebwe mace turaza gukurikirana ko abantu bahohoterwa, niko turabijejwe, ko atakarenganya. Ugaca uvuga gutumira bamwe, ya turasabye CENI abo umuvyeyi w'Abarundi bose. CENI mu vyo gutumira uruhande rumwe, turasabye CENI ko umugwi wigenga koko utumira amashirahamwe yose abirekuriwe n'amategeko, apana nkunzi muvyo twabonye no mu gushiramwo abantu mu ma CPI n'ama CECI. Muga jewe sisavye nkomya amashi nk'abandi jewe, oya. Nibabona tubiraje tubibere, bakeneye abantu boza gufasha kugira aho amatora meza ataguhengama, tuzobatanga. Mugabo je sinkomya amashi gutya, oya. Jewe muraca tusindukomya amashi nk'abandi bagwana bava ibibanza, oya. Ah, ah. Twebwe intumbero yacu si ibibanza, dukeneye demokarasi nyakuri, dukeneye ko haza indongozi zizokomeza ukwishira n'ukwizana kw'Abarundi bose, kubaho neza, iterambere ridakumira. Niho dukeneye demokarasi, ubutungane kuri bose, indongozi ziharanira yuko ata abantu bigira ibihangange biba ivy'umwenegihugu mutoyi bakamuhonyora, nibo dukeneye. Ikibazo abanyeresha umukuru w'igihugu rero, vy'ukuri turamwinginze yugurura ibiganiro kandi atume ko abanyepolitike bose atawukumiriwe, amashirahamwe adahinza politike, twicarane, dutange impanuro n'umugwiseno uraho. Ibitameze neza twabonye bijya twanditse mu maraporo tubivuge, ndahenzo bivuga, tubitorere umuti hakiri kare. Umwaka ni munini, nta vyaba ingorane. Ivyo twari tubonye muri CENI imwe inama yabaye kuwa gatanu itariki 8 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 60, nirya kese twabonye iyo migambo yo n'akamaramaza, n'akamaramaza. Abagabo bafata bafatana amakoti bamwe bagasohoka. Twubaka Uburundi. Akajagari tuvuga ati ni cira kirazira. Turasavye umukuru w'igihugu uno munsi n'ahari umukandida n'umukandida mu bandi bari kwitoza, mugabo ikiringa bene Abarundi bamutoreye aracagifise, niyicarike Abarundi begwa n'ikibazo c'amatora, twicarane, duhane ivyumviro atanzigo atashavu, twubake igihugu cacu. Mugabo afise amero y'ibibanza ntibarutera akajagari, kuko ufise utwara umugambwe ntikubuza kuri mukorora cyangwa ugacuruza, utwara ishyirahamwe ridahariza politiki cyangwa ishengero, utwara société civile ntigisigura ko ucurondera ibibanza utarima utorora. Nibakura nko mu mpuzu para uzarondera urubanza bitume bigenga koko, apara kugendera mu kwaha baza kuvuga ivyo umuntu yabatamitse kubera hajya henda, kubera ukeneye akabanza. Oya, bakiguhe kubera ubishoboye. N'abanyamigambi nuko ufise interera ugiye guterera. Ni byinshi twoganira, twaba dushikiriza yuko turashaka turakeneye ko ibiganiro biba bijyanye politike. Bagivuze ntibaguma bandika imishamirano burya na twege nk'ishamwe dahinza politike tubigegame kandi ryigenga, ata mufuko w'umuntu umwe tugenderamwo, tugendera guharanira inyungu z'abenegihugu n'ijwi ry'abenegihugu kuko umunyagihugu yubahirizwa. Turasavye ibiganiro, ibiganiro birakenewe mu gihugu, kandi dukeneye ibiganiro vy'umuntu atwara w'umugambwe n'umwe, dukeneye ibiganiro vy'umukuru w'igihugu kuko niwe aserukira Uburundi, niwe aserukira Abarundi. N'ahari umukandida aracyafise ubwo bubasha bwo kwitwa umukuru w'igihugu. Ivyo novuga nivyo muri vyinshi nabonye. Cyo duhanura ry'amajambo yabaye rero, bose bayahebe, twubake Uburundi. Indi nyuma, indi nyuma, abanyepolitike mushire indi nyuma abatwa amashirahamwe y'adahinza politike muyitira ko ndahinza politike. Ugomba kuja muri politike, gendayo indi nyuma, apana indi imbere. Igihugu imbere, umwenegihugu imbere, amahoro imbere, kwishira no kwizana k'Umurundi imbere, ubutungane kuri bose imbere, gusabikanya ivy'igihugu, ubutunzi bw'igihugu, iterambere ridakumira imbere, umubano mwiza w'abenegihugu y'abanyagihugu imbere. Inda z'akagwi kamwe kamwe, kwita umunyepolitike, kwita udaharanya ivyo vya politike, kwita urongoye ishengero uvura imitima, inda zabo inyuma, umwenegihugu imbere, ivyo dushaka muri joto. Murakoze. Uburundi bwaciye mu bintu bikomeye. Ndi muto, mugabo hari ivyo nagiye ndabona n'ivyo numvise. Twe muri Rwanda nabwiye yuko kwivumbura kw'abanyepolitike, turafise ingwara mu gihugu. Abanyepolitike b'Uburundi benshi dufise imigambwe 33, iyo ni demokarasi, sawa. Ese iyo migambwe yishingwa n'abantu b'abarideri bagomba guhindura ibintu mu gihugu, bazana impinduka? Mugo usanga benshi baronda uko barya. Akarorero, imigambi myinshi usanga ari ya migambo nyakuri. Uno munsi usanga hari imigambwe yarimwo aba leaders, bagacanamwo, igasanga ifise abandi. Mugabo amatora ageze, uruhande rwari barimo ubwa mbere bashigikiye, kubera two bamwimye, nyimba mu matora ubwa mbere yarimwo ya 2025, usa nkayo bagiyemo bamimye ati: "Shigikira hatsinze uyu, nduha ndonka campa uyu, nguma nkoma amashi." Aca aramwima, ntibamuhaye, baca bakurikiza uwutsinze, avuga ati: "Ntwara vyose, sindaguha." Ubu rero aca guhumuka ati: "Nanje gatampaye, ndatoba." Nagora hano abanyepolitiki ntibaje mu matora ufise umutima mu nduze yuko haburana babiri hagatsinda umwe. Kandi abanyepolitiki b'u Burundi bamenye yuko kuja muri politike si ukurondera ikibanza. Nabivuze, si ukurondera inda. Navuze ati indi inyuma, guharanira iterambere, demokarasi y'umwenegihugu, kwishyira no kwizana imbere. Benshi rero ntibashira demokarasi imbere. Abanyepolitiki b'u Burundi dufise, nukuri bashinda imbere. Rega nakuze ukuri rero, hari n'abanyepolitike bari mu migambwe ya opposition biro benshi barundi two barya bagiho baguma bakubita rumwe. Ino tuyibona none imigambo aguma basambura umwereka fye ndahaje nanjye bampe, sivyo? Hari n'abanyepolitike bari mu mugambi ku butegetsi nawe benshi nabo nyene baja kubera inda. Nivyo bicisha Uburundi rero, ati bama bigumura. Benshi bashize imbere kuva mu ndyane twabayemo mu Burundi, yuko uri mu nda y'umwami ukaba umuganwa, urocuba buramatari w'intara, musitanteri. Benshi bashyize imbere yuko uri umugambwe ucuba DG, ucuba minisitiri. Benshi niwumva iyo niyo ngwara dufise, yuko kugira uronke ubuzima, uronke umuduga mwiza, wubake inzu nziza, ari ngombwa uje muri politiki. Iyo niyo ngwara rero tuba bigumura, baguma barahamutse. Ubu bakwiye kwigishwa no guhanurwa, bakumva kuja mu munyepolitike urakora ibindi, hama ugahiganwa uhiganije imigambi, atamanyanga, atakwigumura, kandi n'ababatsinze apana gutsinda mu manyanga. No ico nuvuga nico, ati mbe uruhara rwa politiki, rw'amashirahamwe adahiza za politike n'amashengo n'uruhe muri hano muri kino gihe hari tension? Uruhara rw'amashirahamwe adahiza za politike n'amashengero ni uruhara rwo kuba hagati, kumpuza, watu tumu médiateur, ombudsman, kumpuza w'imigambwe iri ku butegetsi n'imigambwe iri mu opposition. Icyo bavuga ati imigambwe iri ku butegetsi, ese mvuga umwe, kuko narabonye umugambi CNDD-FDD uri ku butegetsi, mugana narabonye mu ba DG n'aba directeurs baronka ama décrets harimo n'iyindi migambwe itari mu CNDD-FDD. Ndabafise, ehemwe ndabafise, n'aba DAF bariho, ndabafise jewe, abafise ama décrets batari mu CNDD-FDD. Rero umva batarimo bobo. Naho rero tuma tuvuge, mumve yuko kugira bigende neza, amashengero, amashirahamwe za politike, tugomba kuba abantu bigenga, ataho begamiye, atamugambwe n'umwe begamiye, ko ataho bakomera amashi. Tuba bahuza leta imishamirano, imigambwe. Tuvuze leta, hari umugambi utwara imigambi ku butegetsi n'indi migambi iri ku butegetsi, bariko baranigana, umwe aveho undi ahaje, sivyo? Bariko baranyinyurana. Twebwe aho rero nubwo ruhara rwacu tubegeranya, tukababwira ati: "Ugomba gushikira igihugu, ugishikire neza, udasheshe amaraso, udateye intambara, udasubije ubumwe bw'Abarundi bose rimwe, udase gutera amacakubiri mu gihugu. Ugomba kuguma ku butegetsi bw'umutsinda, utwara igihugu, ugumane umurongo mwiza, udafungira abantu ubusa, udahotera abantu, udatoteza bamwe." Nibwo ruhara rwacu. Uruhara rwacu si urwo turondera utubanza muri CECI na CEPI. Uragwe nyezina rwacu nugo tuguma twamama mpaka tuzoshike kuri wa munsi wa yanda w'amatora nyezina, duca tuba indorerezi zigenga, naho nyene tubashira hamwe, tubahumuriza kugira bice bigenda neza. Haca hatorwa uwo batowe. Rero tuje dukoma amashi twese, ati tuzovuga ati: "Twege indorerezi zitigenga twarabaye abagabo babashinganaye, b'abagabo ba kera bavuga ati: 'We wa mugabo we, ntiwagize, ntiwavuze uko, ati we ntiwavuze uko, ati nuko muhire intahe itumbere yawe.'" Abarundi baca bamererwa neza, cyo tubandanya urugendo kuba mu gihugu idakumira, ata ntambara dusa kumva, ata macakubiri duse kumva. Twe uruhara rwacu wa société civile. Dukore, ntiduse kumva Umurundi ahunga kubera amatora, ahubwo n'abahunze bahunguke. Je muri iki tuvuga ati ntiduse kumva umuntu afungwa. Twame tubona amatora, abaye bafungwa. Sinsure kubona umuntu afunzwe kubera amatora, vraiment. Sinsure kubona abantu banyuruzwa, tubone ibiziga mu ruzi, mu binogo kubera amatora, ahubwo tubone Abarundi bahiriwe, umunezero, banama rimwe, bumva kumwe, basangira umunyu mu kibano, abantu badatera amacumu. Nico duha, nico dutegerezwa. Muga pana umunsi kurondera utubanza.